Helo, enw fi di Hedyd a dwi newydd fod yn y sesiwn lleoliadau yn BAFTA Guru ac ar ran Into Film. Ac oedd y sesiwn yn ddiddorol iawn, oedd o yn 3 pobl sy'n gweithio ar lleoliadau, ar sioeau a ffilmiau. Ac o'n i'n gweld o'n ddiddorol iawn sut nhw'n gallu cymryd lleoliad ac efo manylion bach ac dychymyg yn gallu newid o'r holl beth i fynd yn anhygol. Oedd o hefyd yn sioc i weld faint o waith papur oedd yn gwneud a pa mor faint o waith yn roed mewn i gweld lle oedd y pŵer yn dod o a lle ni o amser dyn a cysylltu efo'r pobl oedd o gwmpas y lleoliad. Ac o'n i'n gweld hwnna yn anhygol ac yn union faint o amyneddgar maen nhw'n gorau bod ac faint o waith sydd i jyst fidio'r lleoliadau ac pawb yn dod at ei gilydd i greu ffilm neu cyfresledu jyst o well ac peth mwy cryf.